Hagi chini Tiprani CM Dr. Manik saha chini Tiprasa rongni bagai mungsada kaham samung klainnya ni bagi bocai tok omo kebangma te wansuk laimani. Hagi amo rok joto analysis te kebangma bo media robe kok sungzagi samani te kebangma Tiprasa rongni bagai speech rumani bo kebangma meeting sitting rogo bo Tiprasa rongni bagai kaham klainnya ni Tiprasa rongni manthai renani nei kaisa jaga pano samani khnaya. Tiprasa student rok Kokborok no Roman script klainnya ni bagi 99.9% no sanlai tonglayo amno bo mungsa sai tongma grei norok bangla saja ke demnagori nadi haipano Roman script ta nadi hini se sawo foreign language nei bomo o foreign language no bini besar betui tai kebangma saksang no jonojati hini gosinai Tiprasa netaro English medium school college university des bidesh pore ditonu hage Tiprasa rok sanprokai naingen rok but simirdi wak masa renai pun masa renai rangki semisa renai khedeng bagai sungno bodidi am sungno bas hage amoni bisingbo Tiprasa rok no manifesto phunugai election ni sekang hanya thogo phunungna bagai simi slamai iti edition power renai permanent solution renai legislative slamai renai 125 amendment bill renai direct funding renai land right renai customary law renai hai irai ni borok kok sawi tonga hai ke election ni pai hingke tomo Tiprasa roni kebangma jaga jumi tongmani ayang tui company rong no falei gas line tiklai sinai Tiprasa rong no bongni jaga tui gas line pipe kairi tlangmani Tiprasa rok rangmanya bo to ko khaijago Tiprasa rong ni jaga tui lama highway khlai tlangmani Tiprasa rok rangmanya tamoni bagi hingke land right grei Tiprasa rong ni jaga tongbo kagos grei document grei 6 schedule ADC area tongma bo amono general slam tongmayo kebangma thaijagao Tiprasa rongni jagao rubber kaija kebangma bania khlai sanani bagai chai togu tongbo amo biang officer phayei general area ni wanji bosongrok phayei tani klang thamoyo Tiprasa rongni pata ne kaisa jaga tongbo kebangma Tiprasa leader rongno Tiprasa ni bagi samung khlainen chai togi tongmani amorong no rang ni lubbai tlang thangu bongni yango hake borok pogi thangu Tiprasa bono saput khlai tongbai mani hake amte hake ne Tiprasa rongni talika tabuk hamjak Bangladesh rok burung phai tongo bor o jaga illegal babe phaiye bor oro jaga paiye bongni kagos slamai borok ke bidike jan bose tai oro dalan building kuchu ke tangai tong kabangma news rok bo nugi tongo haipano kun phano bongno action ajagya kun phano khaijagya bidike phai Tamo klai kun phano enquiry khaijaya kabangma kok tomani bising tui even Bangla news rok sudai wancha news rok sudai borokna amok coverage khlai tongo haipano kun phano action ajagya kabangma bongni borok rok komeni bising tike social media rok amo post khlaijang ke bong borok rok sawo haimano tongna tong hindunga kai hai irai nei sawi tong hai kabangma Tiprasa o jagane agi sri city ni simi tongo mabu masaya mabu maning ya kabangma bial geringjak haipano chini Tiprasa rong kai khairokma gerei kabangma sanlayo manya chini Tiprasa rong kabangma manthai rong manya ga kai lama kasui sanlayo haipan kunphano manya yang baksa buksu Tiprasa ni bagi samung khlainai leader busaka kebo hamya salaye bukha bayre ru am borok khukbai thang saglak chini Tiprasa rong no aro rangbai paiye chini Tiprasa rong no leader slamoi ajagani haki Tiprasa no phonangai tai tungri nai kabangma dom ki somki rernai Tiprasa no buri nai Tiprasa no phonangai amte haka golmal khlairi toni nai hasi haki tai media ro bo sungjaga kai CM sanai jeng jona jatini bagi hai khayo irai khlayo hai khlai tong irai khlai tong nei agi agini simino se je tabu khlai tong mani amo chole wi tongu agi tamole ketal samung khlai jakaba na Tiprasa rong ni kaisa only Tiprasa ni bagi simi kaisa sukda town hai agi city slam jaka Tiprasa rok kunu jaga wo develop ungi tong ha ka a thai a area wo city nani phasing hai agi develop unani bagi kaisa kami develop ungi tong hakai area develop ungi tong hakai ajaga kabangma general khlaina chesta khlaina amono bahai ke ajaga develop kisa ngi tomana amono general slamui bongni borok dawoi debo develop khlai borok city slamano borok komjo khlaimano haisi amtoi hakena ang bisram gonja amsai phasingon norok nukuna am ADC area phano kisa misa develop unani chesta khlai tongha kami develop unani nai tongha ta area hake amte hakino borok amon nugi tongmani bagai
bongni borok to kwbangma bangi tongo ayengni bu phai tongo haike borok bahaike bo jagao dawi borok sohor slamman bongni borok no tebu bangriman amte hai nai tongo haike je develop ungtei kami haike area o bor a jagao general khlaiye bong borok dawi amte haike sohor slam haisi amoni bagini Tripura o Tiprasa rongni haike ST rongni tribal rongni nero kaisa bo sohor nugla khaisi kubuni haste rogo Assam rogo Meghalaya rogo Nagaland rogo Manipur rogo nugano norok haipano Arunachal rogo nugano haipano Tripura o nugla khaisi tumani bagi male ore develop ungtei kaisa Tiprasa rongni area hanga kai bongni borok ore generate slamui borok segi nai kibayo Tiprasa rako huk khaidi bania klaidi samung klaidi kamio tongdi hasi amtisi haike Manthai manya haike protest khaidi lamao ongkhordi lamao ongkhori bongni borok joli khakai nono kogui phano butharmano jespan khlaimano noru khuna u dosramo 2019 no tom khlaijaka Tiprasa rok Tiprasa rungsrungnai rok TSF ro Bangladeshi rok jesupano phaiye boro jaga dalan building kuchuk tangi tongthu tobo Hindu Bangali rok no borok Hindu wancha rok no borok romgla khaise borom jokhai amo thuruk bo songrok romjaknai Muslim rok romjaknai haipano wancha rok no romgla khaise ulta Tiprasa rok se biang phai romjak tongphani o jagao amtui hei Tripura o tabuk joliwi tongo Tiprasa rokni bising jesapani chini leader rok protest khadi jatra patra khadi koknajagya khuknajagya chini Tiprasa leader rok se hami sane hase agenora amno tui tom chanamuchung community bising tiki shahar mano o video no sajak like redi share khladi joto Tiprasa ni thani no saimana nango o kok bujinani nango hage channel no subscribe khlai redi bell icon click khadi japur katal video dawon noro notification sogni arbage ambai jotono kaham tongbai di kulumka।